Adibene ngobuninzi amalungu eDinosa enza umngcelele echulumancile etyhutyha izitalato eGqeberha uqala eNangoza Jebe ukuya kwiholo iLillian Ngoyi ngenjongo zokuzisa ulwazi eluntwini ngezempilo nendlela yokuziphatha nokuzilolonga. Today as uDinosa we are trying to do a new thing as a fresh blood of uDinosa. We are doing a health walk, a health awareness walk. We thought of it that we can combine all departments including dietitians, your physiotherapists, the Virgin Active to help us with terms of getting ways of workouts for older people. We know that these walks normally they go on this side of the town and the boardwalk, Summerstrand and all this, it doesn't come to the location. Today we are bringing a health walk and health awareness to the location, to where the black people and the chronic people are living. So we are hoping that the community will join us in this walk. Umhlali kule ngingqi uyaziwe kwebulana othi kuhle ukuba iDinosa ize ebantwini ingakumbi kwilokishi izokufundisa nokwazisa ngengxaki abajongene nazo abongikazi kuba amaxesha amaninzi abongikazi bayagxekwa. Singabahlali sinengxaki yentobana sithi amanesi awasebenzi while we do not know yintoni ingxaki yawo. Sometimes asilandeli imiqathango le basinika yona. So namhlanje sizofumana ukufunda ncakasana ubana yintoni abayenzayo bona bengamanesi ezikliniki nasezibhedlela. Usihlalo weDinosa ephondweni iMpuma Kapa uthi liyaqala eliphulo yaye lezaqhuba minyaka le lijikeleza kwingingqi abakuzo beyiDinosa. Yokuqala lena kule ngingqi ekuthiwa iDoranginza region ngokwe-region zethu ezisibhozo esizinxumanise kunye ne-district health services. So ithi ke ngokulonto nyaka nonyaka simema nabantu ukuthi kunyaka ozayo bathathe bafake zabo banxibe nedudu njengoba nisibonile singene senze imithambo sibuyele empilweni. Ngoba xa siqaphele lamaphulo ayakwazi ukufandwa axhaswa nangezezimali kodwa akamacala angakho apha abantu abakhulu abangathathi ntweni. Ngethuba uqhuba lomsitho eLillian Ngoyi usihlalo wengingqi weDinosa eNelson Mandela Bay uthembise ngelokuba bazokuphuma benolwazi oluphangaleleyo abahlali kulo msitho. Ndiyavuya kakhulu. I think eyona nto besifuna ukuachieve uba unobona phakathi kwe-healthcare workers nabahlali kukho a noticeable gap. We are trying to bridge that gap ukwenzela bana abahlali bayazi ubana amanesi nabo yiphathi ye-community. Apha ngoku sinazo ne-dietitian ezawufika zofundisa abantu ngendlela zokutya, sine-speakers ezininzi ezawufundisa abantu ngezinto ngezinto, abanye i-cancer awareness, ininzi into ezawukwenziwa. And I think le number yabantu abalapha xa baphuma apha baphume benento abayicholile abayithathileyo bahambe boyityala kwezinye indawo abasuka kuzo. iDinosa ibonakalise ukuzimisela ekuliqhubeni eliphulo benqwenela ukuba kwiphulo elizayo bongezeleke abahlali ukuze luphangalale nolwazi ngezempilo ekuhlaleni. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo ndiseGqeberha.